Sebuah video berdurasi 1 menit 24 detik menunjukkan kapal milik pemerintah Vietnam menabrak KRI Ciptadi 381 menjadi viral dan terkonfirmasi terjadi di perairan Natuna Utara. Dalam video ini tampak kapal pengawas perikanan Vietnam yang memiliki nomor lambung KN213 melakukan provokasi. Hal ini lantas menyulut emosi anak buah kapal TNI yang seketika berlarian ke arah geladak kapal. Prajurit TNI yang geram memukuli kapal Vietnam, mencaci maki sambil menunjuk-nunjuk, bahkan meludahi dan mengarahkan senjata ke arah kapal Vietnam yang mengosongkan geladak kapalnya. Insiden ini bermula pada 27 April sore saat KRI Ciptadi 381 sedang menyeret kapal asing bernomor BD 797 yang melakukan illegal fishing. Lalu secara tiba-tiba dua kapal pengawas perikanan Vietnam KN264 dan KN231 melakukan manuver untuk membebaskan kapal ikan Vietnam dengan cara menumburkan kapalnya ke kapal TNI dan kapal ikan Vietnam sendiri. Alih-alih membebaskan kapal ikannya, manuver kapal pengawas perikanan Vietnam justru mengakibatkan kapal ikan BD 797 tenggelam. Sementara 12 orang ABK kapal pencuri ikan berhasil diamankan. Ketegangan yang melibatkan kapal pengawas perikanan Vietnam dengan kapal Indonesia, baik KKP maupun TNI, bukanlah yang pertama kali terjadi di perairan Natuna Utara. Maret 2019, KRI Bung Tomo bahkan melakukan tembakan ke arah kapal pengawas perikanan Vietnam. 2 tahun lalu, Indonesia mengubah nama bagian selatan di Laut Cina Selatan menjadi Laut Natuna Utara dalam upaya untuk menunjukkan kedaulatannya. Baru-baru ini, Indonesia meresmikan pangkalan militer baru di Natuna untuk memperkuat pertahanan perbatasannya. Langkah-langkah tersebut telah memicu kritik dari Beijing yang klaimnya di Laut Tumpang Tindih. Namun wilayah teritorial Laut Cina Selatan juga sebenarnya merupakan wilayah sengketa antara Indonesia dengan Vietnam dan masih menjadi hubungan yang mengganjal karena perundingan perbatasan masih berlangsung. Dalam video terdengar jelas kapal Vietnam lewat pengeras suara memberi peringatan kepada kapal TNI menggunakan 3 bahasa. Disebutkan kapal itu meminta KRI Ciptadi keluar dari wilayah perairan Vietnam. Sementara usai insiden, pihak TNI mengeluarkan pernyataan yang menegaskan semua tindakan yang dilakukan sesuai dengan prosedur. Selanjutnya, TNI juga mengatakan insiden ini harus diselesaikan antara pemerintah kedua negara. Merespon insiden, Kementerian Luar Negeri telah memanggil Duta Besar Vietnam. Sementara itu, Susi Pujiastuti membuat tweet cywar bahwa dirinya akan menenggelamkan puluhan kapal ikan yang kebanyakan berbendera Vietnam awal Mei ini. Media Vietnam melaporkan bahwa 4 pria terluka, 2 diantaranya terluka serius ketika mereka ditembak di perairan Vietnam yang menurut Indonesia adalah perairan Natuna Utara. Wilayah perairan Natuna Utara yang menyimpan kekayaan luar biasa telah sejak lama menjadi arena subur kapal-kapal asing, terutama yang berasal dari Vietnam. Namun sejak Indonesia memberlakukan hukum radikal untuk pelaku illegal fishing dengan menggiatkan patroli keamanan, menempatkan banyak kapal di perairan terluar seperti Natuna, sejauh ini hampir 600 kapal telah ditangkap dengan 400-an ditenggelamkan dalam 5 tahun terakhir. Berdasarkan penjelasan Pangku Armada 1 Laksamana Muda TNI Yudo Margono, tindakan yang dilakukan oleh KRI Ciptadi dengan menahan diri adalah hal yang tepat untuk meminimalisir adanya insiden yang lebih buruk. Dalam wawancara di televisi, Yudo ingin menjaga hubungan baik dengan Angkatan Laut Vietnam dan tak ingin terprovokasi oleh kapal pengawas perikanan meski insiden kemarin disebutnya yang paling parah. Meski kapalnya ditabrak, dirinya membantah KRI Ciptadi 381 mengalami kerusakan. Penjelasan tadi menggambarkan rumitnya penegakan hukum di permukaan laut yang memerlukan kehati-hatian atau harus sesuai prosedur. Penegakan hukum di atas laut sejatinya berbeda dengan di darat, di mana batas-batas teritorial terlihat dengan jelas. Insiden kapal pemerintah Vietnam menabrak kapal perang TNI akhirnya menyoroti sengketa perairan di Laut Natuna Utara yang belum tuntas, yang akibatnya hanya akan terus menjadi bom waktu.